with Chris Miller. Scott, thank you very much. Konnichiwa, Rui. Konnichiwa. How you doing, man? Good. Give me a sense of what you've been going through these last couple of months, mentally and physically, as this coronavirus has kind of just dominated the headlines. I mean, obviously, it's been crazy, you know. I was actually in L.A. I was staying there and then walking out and stuff at home. And, you know, to see these kind of stuff is, like, just crazy. You know, even my country, it's actually getting better over there in Japan. But, you know, still here, U.S. is kind of getting worse every day. So, but, you know, it is what it is. And then now, but, you know, NBA trying to start the season again. And I'm so excited for this new opportunity. Just a quick follow-up. You went through the march a couple weeks ago with your teammates and with the Washington Mystics, and you've often talked about how much pride you have in being biracial. Was this the first march that you ever participated in, and what was the energy level like for you walking the streets of D.C.? Yeah, it was for sure first time I've done it before. You know, I've done, and, you know, it was, you know, I think we really need it, you know, like it's really hard, you know, things to talk about. But, you know, in Japan, like, you know, there's a lot of people now, like there's a lot of kind of people, like half black or like whatever, you know, the Asian or like a lot of people, and it's all over. And especially U.S. is like, you know, that's the most country, like have a lot of kind of people here. And then, you know, obviously racial is no good thing, you know, it's racist, like, you know, you got to stop. Like, you know, doing that, like, stop, you gotta stop this, like, you know. And for as a team, I think we really did a good thing, you know. We represent DC here, and yeah, it was a great thing to do, I think. Chase. Hey, Rui, hope you're doing good, man. You mentioned you were working out during this time off. Did you have a basketball hoop to shoot on? Like, what did working out entail for you? Yeah, I did a couple times. I used the gym, and then I was just mostly walking out of the home. I had to, like, weight room. Like, I had to weight stuff in my home in L.A., so that's why I was doing it every day. And then, yeah, I was doing about 100, and obviously we had a Zoom workout session almost every day with the team. So I was on the Zoom, and yeah. And then also we did we watched a lot of like playoffs games, and we talk about it on the Zoom stuff with the coaches, couple coaches and the players, and that's what we did, yeah, the whole this past month. Kerry? Hey, Rui, hope you're doing all right. I'm curious about your thoughts on what you're seeing when it comes to race relations here in the States, and kind of touching on you participating in the march. You've dealt with racism growing up biracially in Japan. You've said you hope to inspire biracial kids to deal with racism and discrimination. So what do you make of what you're seeing in the United States right now when it comes to Black Lives Matter? And what do you hope people understand? Yeah, I feel like it's, for me, it's like a really hard subject because, you know, I'm black, obviously, and I grew up in Japan, you know, and Japan's almost like one race, you know, there's Asian, you know. And then, but the thing is, like, you know, I don't know any, like, you know, history or something here. It's like almost like, you know, in the U.S., like, you know, there's a lot of things going on, you know, and then for me, I didn't learn any things about it. So I can't say anything about those kind of stuff, but, like, obviously, like, you know, like, racial, like, racism, like, you know, it's not a good thing, you know, it shouldn't be, you know, exist. So I feel like it's only one race in this world, you know. That's why I think it's hard to talk about it, but, like, obviously, like, you know, in Japan, like, I grew up in there, there's, of course, like, discrimination and stuff, but, you know, it's really hard to talk about it, and then, you know, but, like, here in the U.S., I know it's getting worse, and I see more social media, like, and stuff, you know, and it's really hurt my feeling. So, Neil. Hey, Rui, hope you're well. Tommy told us that
you're kind of tweaking your shot and your basketball mechanics. I was just wondering how kind of that process played out over the past few months and how you think that will translate to your game. I was in LA and then I've been walking out. Yeah, I was mostly walking those like shot threes and like mid range and stuff. So, but like I feel like more it's like I got more confident in my threes and of course my mid range. You know, that's you know I feel like that's coming from like how much I'm walking out and stuff. And yeah, there's just the coach is doing a good job to me. Like the technique and stuff. That's why I think. I think it was more like a confidence stuff, and I think it's getting better. Jen Rodriguez. Hi, Rui. Thank you for doing this. As you just said, you've just been working on your shot, but Coach Brooks also mentioned that you talked about your Zooms, that you've been working very hard on those and that you've taken those super seriously. In addition, he even mentioned that he would give you an A for punctuality on the work you've been doing. What other things besides working on your shot have you been focusing on for your game? I think other than my shot, I think I've been working on the ball handling. You know, obviously the team want me to play like threes, fours in the future. So I've been working on those ball handling and like court vision. And yeah, those are mostly like two, three things I've been working on this past day, the past couple of months here. Woo. Woo, do you have a question? I see your hand is raised. You're waiting for the. I will go back to Chris Miller. Thanks, Scott. Rui, how much have you kind of been looking at in terms of your film study during the playoff years with John and Brad out there on the floor? And how do you think your game will mesh with a guy that's a five-time All-Star in John? Yeah, it was actually a great like thing to do. You know, obviously I had a lot of time and I never had like a time like this, except that when I got injured during the season, but you know, to watch like my games or like watch like NBA games and stuff. So like it was great, and especially and our team and like you know I played with Brad, you know, this whole year, and obviously I haven't been playing with John. So like it was great to see like you know like how I can fit in this team and you know my in the future and stuff. And you know like yeah, that was I think it was a great thing to like you know. To like you know, with the coaches and talk with the coaches like in this situation, how was it in like the defense stuff and offense stuff, and it was actually John was on the Zoom with us a couple times, and Brad was on the Zoom with us a couple times, so like we can talk about like you know how the playoffs look like and stuff. So it was great. Yeah. Back to Chase. Rui, what are your expectations for Orlando? Obviously, you know, this is a great opportunity, you know. I think we have a chance to make a playoffs. You know, there's going to be, you know, and especially this is my rookie season, you know, the first season, and it's been crazy, but, you know, it's going to be a great opportunity to, you know, finish this season and make it to playoffs. Yeah, I think our chemistry is up there right now. You know, we've been on like, even like we haven't been seeing each other for like 3 months, but like we've been walking like you know on a Zoom like you know, or like we've been doing like a filming session every day almost. Hi. Yeah, so it'll be great. Okay, we'll go then. Hi, Rui. Can you hear me? Hi, Rui. Yeah. My question is that how do you like that some people said the Tokyo Olympic Games might be canceled next year? It is such a pity, but what is your feeling now? What's that again? How do you like that some people said Tokyo Olympic Games Olympics, might be okay. canceled next year? Yeah. I mean, of course, you know, that was like
to play in the Olympics was one of my dreams to do, you know. It was almost like it was big to me, you know, since I was start like basketball and then they start talking about Olympics and Tokyo 2020 and, you know, and this happened. So I'm honestly, I'm so sad about it. And I mean, we can't do anything about it actually. So if that happens, it is what it is. But of course I would like to play in Olympics. So, but next year we'll see, you know, how this thing goes. Yeah. Come back there. Arigato. Chase, I see your hand raised again, or is that just from before? Just from before, but I have a question. Rui, you said you guys have a chance to make the playoffs in Orlando. What do you think needs to happen for you guys to achieve that? Obviously, I feel like defense, you know, we've been talking about defense, our defense, you know, the whole season, whole year. But like I said, you know, we've been watching those film and stuff and together, you know, those young guys and like, you know, talk through with the coaches, you know, that was actually great to do it, great thing to do because, you know, I actually didn't have a lot of time to do like put on you know, the film stuff. So it was great to do it. And as a team, I think defense is our like, you know, weakness. So I think if we play like good defense, like we have a great opportunity, like a chance to make the playoff. All right, thank you. I'll switch over to Zach now, who will handle the Japanese portion. Zach, go ahead. Okay, thanks, Scott. 日本メディアの皆さん、今日はお集まりいただきありがとうございます。八村選手、よろしくお願いします。はい、お願いします。八村選手に皆さん質問がありましたら、スコットがさっき言ったように、画面の下にあるパーティシパンツボタンを押すと、右にウィンドウが開くので、その右下にあるレーズハンドボタンを押してください。それができない人もいるみたいなので、画面の下にあるチャットボタン、チャットにそのままお名前を書いてもらっても結構です。では、八村選手、僕から始めさせていただきますけど、まずお久しぶりです。久しぶりです。ナイスヘアカット、いつ切ったんですか？2ヶ月前ぐらいですね。やっぱ髪の毛が、すごい伸びてしまったので、さすがに、エージェントに切ろうと言われて切りました。なるほど、分かりました。では、本題に行きたいと思いますが、まず、前に話を伺ったのが2ヶ月半くらい前でしたけど、ずっとどんな日々を過ごしていたんでしょうか？やっぱり、僕ずっと LA にいて、家に、ウェイトのものとかあったんで、そこでトレーニングしたり、あとジムを何回か借りて使ったりして、バスケしてたりしてたんですけど、あとチームで、その Zoom で、ウォークアウトセッションが毎日あったりとか、フィルムセッションが、あったりしたので、それをずっとやって過ごしてました。なるほど。ウェイトも当然やって、この期間中、体を相当鍛えることができたんじゃないかなと思うんですけど、いかがでしょうか？そうですね。体重も増えて、結構体つきも大きくなったってよく言われますし、そういうところではやっぱそういう時間というか、時期が欲しかったので、そう体を鍛える時期が、それに関しては今回こういうことがなってしまったんですけど、その時間を無駄にせずにできたんじゃないかなと思います。何キロぐらい増えたんですか？ちょっとキロじゃ分かんないんですけど、10パウンドぐらいは増えましたね。シーズン終わってから、途中で中断してから今は、はい。なるほど。バスケ面ではどんなトレーニングをしてきたんですか？バスケではやっぱり、スリーポイントの練習だったり、ミッドレンジの練習したりと、あとはボールハンドリングの練習をしたり、やっぱり、ウィザーズとしては僕に3番、4番でプレーしてほしいので、その中でやっぱ僕もボールハンドリングの技術やスリーとかもそういうところも必要だと分かってますし、そういうところで、そういうところを意識してずっと練習してきました。あと、映像もたくさん見ることができてみたい、できたみたいなんですけど、いかがでしょうか？そうですね、やっぱりこういう時間があって、こう、NBA の試合とかを見るチャンスはあんまりないので、やっぱそういう中で、こう、この時期に、チームとしてですけど、コーチたち入れて、あと他の何人かの選手入れて、その Zoom の、Zoom でこの試合を見ながら、こう、話し合う、こう、ディフェンスでこうだったとか、ディフェンス、オフェンスでこうだったっていうのを、
話せるので、そういうところではいろいろ、ま、今までないところを 学べたのでよかったなと思います。最後にオーランドでまずはレギュラーシーズンが8試合ありますけど、試合に対する思いをお願いします。そうですね、やっぱり僕らもプレーオフに行けるチャンスがあると思うので、その8試合しっかりと戦って、やっぱりまあ、シーズンもこんな感じになってしまってるんですけども、僕としてもやっぱりルーキーシーズンしっかりちゃんと終わらせて、まあ、次のステージに行けたらいいなと思います。わかりました、僕から以上です。ありがとうございました。ではメディアの皆さんからの質問ですけど、まず宮地陽子さんお願いします。こんにちは。こんにちは。ですね、この今ルーキーシーズンをちゃんと終わらせたいっていうふうにおっしゃってましたけれども、中断してシーズンが再開するかどうかわからないっていう状況で、多分不安もいろいろあったと思うんですけれども、その中でそのワークアウトを続けたり、シーズン再開に向けての準備をするっていうモチベーション的にはどういうところからそれを作ってたんでしょうか。なんか目標とかそういうものがあった、まあ、そうですね、やっぱりまあ、選手によってはあまりトレーニングできない選手がいたりとか、まあ、こうそういうのもあったと思うんですけど、僕としてはやっぱり、まあ、やっぱり、まあ、ルーキーシーズンということで、まあ、僕は全然まだまだこれからだと思っているので、やっぱりまあこのシーズンの終わらせるためにもと思ってトレーニングもやってたっていうのもあるんですけど、まあ、それ以上にやっぱりこれからの、ことを考えてずっとトレーニングしてたので、やっぱそういうところがモチベーションにできて、やってたんじゃないかなと思います。ありがとうございます。では、長塚和さんお願いします。はい、八村選手よろしくお願いします。お願いします。先ほど英語のパートでも、まあ、マーチ人種差別のこと話してましたけど、まあ、アメリカ行って、プロ生活始めて、やっぱりアメリカだとプロスポーツアスリートがこういう社会的な問題にも発言をどんどんするっていうのが目立つと思うんですけど、そういうところ日本ではなかなかないところだと思うんですが、まあ、スポーツ選手がこういう社会的な問題に対してこう声を上げる行動に移すっていうことに関しては、八村選手どういうふうに考えてますか。まあ、やっぱりいいことだと思いますね。でもやっぱりアメリカはやっぱそういう、まあ、何でもこう発言できるというか、こう自由な国ということで、こういろんな人がいろんな風にいろんなことを言えるんですけど、やっぱりそういう中でやっぱりまあ、スポーツ選手としてやっぱり、まあ、バスケでこう NBA に入って、やっぱりこういう風に、まあ、NBA が本当に全体がこう一つの力となって、こうやっぱり人種のことについて話すとか、そういうところは僕としてもやっぱりすごい、まあ、こういう団体に入れて誇りに思いますし、やっぱりこういうところでやっぱりバスケだけじゃないっていうこともやっぱり分かると思いますし、やっぱこうチームというか、やっぱりこう NBA 団体全体としてもこうなんていうんですかね、この世の中を社会をこう良くしていこうっていうのも感じられるので、そういうところはいいんじゃないかなと思います。日本ではすいません、ちょっとだけ最後、日本ではなかなかこういう、まあ、八村選手ご自身がまあハーフっていう立場ですけど、こういう問題に対してなかなかこうなんか表立って言うってことはなかなかできなかったですか、今思うと。まあ、まあ、正直、まあまあ、もちろんやっぱり人種差別というか、やっぱこうあると思うんですけど、まあ、どこに行ってもあると思います。でもやっぱり、まあ、アメリカほどはひどくないと思うので、日本はもちろんなので、やっぱりそういうところではやっぱり僕も本当に何とも言えないので、やっぱりまあ、やっぱ日本アメリカもそういう歴史とかがあるので、僕も全くそういう歴史とか全くわからないので何とも言えないんですけど、まあ、今のこの状況を見た時点でやっぱり普通に考えておかしいことだと思うので、まあ、そういうところはやっぱ僕としてもやっぱり、まあ、言いたいことですし、やっぱりまあ、日本でもやっぱりそういうことがあるとしても、やっぱりこう、まあ、言うときは言うと思うんですけど、やっぱりそういうなんていうんですかね、やっぱ、まあ、やっぱこう国が違うので、やっぱりそういうところではやっぱり僕もあまりなんていうんですかね、こうアメリカのこの歴史とかも全くわからないので、あまり口をこう出さないようにしてるんですけど、やっぱりそういうところでもやっぱり今いろんなことを学んでるので、やっぱすごい僕としても、まあ、勉強というか、やっぱこうそう勉強ですね、勉強になってますね。はい、ありがとうございます。山脇明子さんお願いします。はい、あ、こんにちは、久しぶりです。こんにちは、はい、今回は1箇所に長期間
ステイするということで、またあんまり外出もできなくて、バスケ以外ではもう部屋に閉じこもるような状況が続くと思うんですけれども、その状況をどのように捉えていますか。あと今までとの遠征とは全然違うので、荷造りなどちょっと今までと違うことがあったら教えていただきたいんですけれども。そうですね、やっぱり今回こういうことでこういうふうにやるってことで、やっぱり僕としてもなんか、去年のサマーリーグをもっとイメージして、そんな感じになるんじゃないかなと思ってて、やっぱこう一つのところにチームが全部集まってこうプレーし試合していくって、もう毎日のように試合していくって感じなので、僕はそういう感じになるんじゃないかなと思ってて、まあでもあっちにも結構いろいろなんか用意されているらしいので、まあ、僕は別にゴルフとかしないんですけど、ゴルフあったりとか、いろいろ、なんか暇つぶしというか、そういうできるようになってるって聞いてるので、まあ、でも僕はあんまりそんなに外出る、もともと外出る人じゃないので、やっぱり、まあ、そんなに変わんないと思いますし、あとは、荷造りとしてはやっぱり、もちろんゲームを持っていくっていうのと、あとは、多分あんまり外行かないので、今回はあんまり靴を持っていかないっていうぐらいじゃないですかね、それぐらいになると思います。ゲームは普段は持ち歩いてないですよね、出張は。知ってますね、結構してますね、やっぱり普通、シーズン中でもやっぱりロードゲームとかすごい時間があるので、その時にプレイしたりしました。わかりました、ありがとうございます。はい、奥岡さんお願いします。聞こえてますか。はい、聞こえます。はい、よろしくお願いします。オリンピックに関してなんですけど、来シーズン NBA の開幕、例年よりも遅れる可能性があるっていうふうな中で、ご自身でどうにもならない部分もあるかとは思うんですけれど、現時点で東京オリンピック出場に関して、どんなことを思われていらっしゃいますか。まあ、そうですね、やっぱり僕もオリンピックでプレーするっていうのは今までのこう、夢というか、すごい大きい目標としてやってきた中で、やっぱこう、本当にこうなってしまってすごい残念に思ってますし、やっぱり、本当にどうしようも仕方ないことなので、やっぱ何とも言えないんですけど、やっぱり来年また本当、もしできればやりたいですし、チャンスがあると思うので、まだそういう中でやっぱり僕もそれとしても準備してきますし、やっぱ日本代表チームとしてもやっぱ準備していかなきゃいけないなっていうのも思いますし、やっぱりその中でそうですね、どういう状況、日程とかもどうなるか分からないので、今のところは全く、でもやっぱりチャンスがあればもちろんプレーしたいなっていうのは思います。ありがとうございます。はい、及川拓磨さんお願いします。はい、こんにちは、八村選手、 NBA 日本公式の及川です。質問なんですけど、新型コロナウイルスでこの自粛期間が結構4ヶ月ぐらいあったと思うんですけど、バスケットボール以外で何か身につけたこととか、もしくは何かハマってたことっていうのがあれば教えてください。やっぱりゲームは僕よくするので、コールオブデューティーはよくするので、やっぱそれが上手くなったなっていうのはあると思いますし、あとはそうですね、あとはUNOですかね、UNOをよくプレーしてましたね、この期間は。UNO を、友達とプレイしたりしてました。UNO は、Zoom でやるんですか？部屋で一緒にやるんですか？Zoom じゃないです、はい。友達いた、何人かいた、いたんで、その人とやりました、その人だと。ソーシャルディスタンスを保ちながら。はい、そうです。ありがとうございます。はい。浩平小坂さん、お願いします。八村選手、よろしくお願いいたします。お願いします。中断期間中にこうちょっとチーム状況いろいろ変わって、ベルタンス選手が参加しないとかいろいろチーム状況変わってきてますけれども、そのあたり今のチーム状況はどのように捉えていらっしゃいますでしょうか。そうですね、やっぱり人それぞれいろいろ事情があるので、やっぱりそこはDB のその判断は僕としてもやっぱり尊重しますし、やっぱりそこでどうにか別に僕らが何とも言えないことなので、僕としても何も言えないので、やっぱそれはそれでいいと思いますし、で、やっぱりその中でやっぱチームとしてもやっぱり、彼はすごい中心の選手だったので、そこでやっぱりディフェンスでもオフェンスの部分でも、やっぱそういうところでみんなでもっとカバーし合ってやっていかなきゃいけないなって思いますし、やっぱり
まあ、オランダ行ってもやっぱり僕らのディフェンスが課題ってことで、やっぱその、まあ、身長というか、まあ、彼はすごい身長大きくてこうディフェンスできる選手でもあったので、まあ、そういうところではディフェンスの部分でも僕らもっと頑張らなきゃいけないなと思います。ありがとうございます。杉浦大輔さん、お願いします。八村選手、お疲れ様です。ライターの方です。はい、はい、ですね、まあ、先ほども話があったように、かなり誰も経験したことがない状況でのプレーになると思うんですけど、まあ、依然としてまだウイルスの脅威が残っている状況、なんていうか健康面でこの中でパンデミックの中でプレーすることに対するなんていうか不安とか、そういったものは感じてはいないですか？まあ、もちろんやっぱりありますね。やっぱどの選手もあると思いますし、まあ、僕はやっぱり別に子供とかいるわけじゃないので、やっぱりそこまでなんですけど、やっぱりこうチームでもいますし、他の選手たちでもやっぱり子供いたりとか、こう家族が一緒に住んでいる選手がやっぱたくさんいるので、やっぱそういうところでは僕も彼らはどうやってこう、まあ、すごい僕としても、もしが僕子供がいたら本当どうだったのかなっていう感じも思いますし、やっぱそれぐらい今すごい状況にあると思うので、やっぱその中でやっぱり僕としてはやっぱりまあ、もちろん健康第一でいきたいと思いますし、やっぱりこうそうですね、まあ、今なんとも本当に言えないので、やっぱでも、まあ、僕としてはやっぱりまず健康第一でやっていきたいなと思います。八村選手、じゃあ具体的に欠場を考えたことはありました、この期間の間に？僕はもうもちろんもうプレーしたかったですし、こうやっぱりもうどんどんこういうチャンスをやっぱり戻していかないと思うので、やっぱそういうところでは僕は別に何も考えてなく、やっぱりプレーしたいっていうのを最初から思ってました。ありがとうございます。はい。松本さん、お願いします。よろしくお願いします。お願いします。先ほどのルーキーシーズンをしっかり終わらせたいっておっしゃってたと思うんですけど、その具体的に、まあ、あと残りのわずかな試合の中でこうどういう手応えをつかめたらご自身の中でこうしっかり終わらせたと感じられるようになると思いますか？まあ、そうですね、やっぱり、まあ、今シーズンこう最初のルーキーシーズンってことで始めて、まあ、途中でまあ30試合ぐらいプレーしなかったので、でそれで、まあ、復活して、まあ、こういう風になってしまったので、僕としてもあまりこうプレーしたっていう、まあ、まあ、やっぱり NBA でプレーしてるって感じはあるんですけど、やっぱりこう80試合を乗り切ったっていう感じには思ってないので、まだ、まあ、そういうところではやっぱり僕としてもやっぱりもっとチームとの、そのケミストリーとかもありますし、やっぱりディフェンスの部分でもまだまだこう足りないところがあるので、そういうところでやっぱりディフェンスをやっぱり課題にして臨みたいなっていうのは、このレギュラーシーズンの試合とプレーオフ行けたらそこで学びたいな、個人としてはそうやりたいなと思っています。移動がないとはいえ、まあ、過密日程であることは変わりないと思うんですけれども、じゃあそういう面でもこうできるだけ長く試合に出て出し切りたいっていう感じですかね？そうですね、やっぱり、まあ、こういうのはやっぱり高校とか大学とかによくある、まあ、インターハイだったりミンターカップみたいな感じになるんじゃないかなと思ったので、やっぱり同じ場所に泊まって試合を何日かでするっていうのは、だからまあそういうところでは僕もやっぱ慣れている、まあ、状況というかシチュエーションだと思うので、やっぱそういうところではそれを生かしてやっていきたいなと思います。今ついでに高校の時の話とかも出たので、今日本ではちょっと大きな大会次々と中止になって、高校生たち、まあ、中高生たち、子どもたちがなかなかバスケットを思うようにできない時期が続いているんですけれども、何かメッセージがあればお願いします。そうですね、やっぱ僕としても今こういう状況になって、やっぱりすごい、まあ、残念ですし、まあ、やっぱどうしようもないことなので、まあ、なんとも言えないんですけど、やっぱりこう、まあ、僕もやっぱもし高校生でウィンターカップがこういうふうにウィンターカップやインターハイなどが中止になったら、やっぱり僕としてもすごい、やっぱもちろん悲しいというか、もうすごい最悪なことだと思うので、やっぱそういうところではやっぱり僕としてもやっぱこうモチベーションはやっぱり、まあ、これからもどんどんいろいろチャンスが絶対あるので、やっぱそこを忘れないで、やっぱりモチベーション高く持ってやってもらいたいなと思います。ありがとうございます。保坂由紀さん、お願いします。はい、八村選手、よろしくお願いします。はい、お願いします。中断期間中、先ほど、
まあ、ウェイトトレーニングで体が大きくなったという話もありましたけれども、それ以外でバスケの技術面でそのスリーポイントとかミッドレンジのとかボールハンドリングを やられてきたっていうところで、そこら辺もその以前よりもその上がってるっていう手応えみたいなものっていうのは感じてますか、今の時点で。まあ、そうですね、やっぱり、まあ、スリーポイントももっと、なんですかね、自信持って打ってるようになりましたし、やっぱり、そうですね、やっぱ体がでかくなったってことで、もっと、まあ、まだ全然、体重とかそういうのやってないんですけど、やっぱそういうところで、やっぱり僕の体がやっぱりできてきてるってところを、やっぱり、が出ると思うので、やっぱそういうところで僕もやっぱプレーするのすごい楽しみですし、やっぱりそういうところ、やっぱこう体ができてくるともっといろんなことができるので、やっぱそういうところではまあこれからどんどんもっと楽しみになるなと思います。はい、では最後に丹羽正義さんお願いします。ご無沙汰です。こんにちは。よろしくお願いします。さっきも出た、まあ、インターハイのこととかウィンターカップのことも、多分バスケットを始めた頃から常にこうゴールを目指すときに時間的な目安があったわけじゃないですか。いついつまでにこれをする、これをしなきゃいけない。まあ、例えばまあ去年のドラフト、6月がドラフトっていう目安があって、そこに向かっていくと、目標を。今回、ゴールというか目標がない中で、要するに時間の目安がそこにないわけじゃないですか。いついつから始まるっていうんだったら、モチベーションも上げやすいけど、今回そのいつ、どこで何が始まるっていうのを分からない中で、自分を高めなきゃいけないという感覚というのはどういう、そこには難しさがあったんですか。まあ、今言われてるのは NBA のシーズンがってことですよね、こう始まる、はいはい、今回に関してね。そうですね、まあ、やっぱ僕とし、まあ、もちろんこう NBA のシーズンとしてやっぱりこう始まる始まらないみたいなので、やっぱそうこう 50%50% みたいなのでこうなってた中でも、やっぱり僕としてはやっぱりまあ、本当そこだけが目標じゃないので、やっぱこれからのこう、まあ、オリンピック、来年のオリンピックだったりもしできればっていうのもありますし、あとやっぱりこう NBA でこう長く活躍していくっていうスパンをこう目標があってやってるので、やっぱそういう中でやっぱこの、そうですね、それに向けてやっぱりこう練習というかモチベーションを上げとけば、やっぱり 今シーズンが始まっても僕は準備できてると思うので、まあ、そういうところでは僕もいつでも準備できるようにこうやってきてるので、まあ、そういうところはやっぱ難しいんですけど、やっぱり僕としてはやっぱりこう、まあ、将来のことを考えてこうトレーニング、まあ、こういう時期はやっぱり今言った通りこういつ始まる、いつ終わるとかそういうのも分からないので、やっぱそういうところでやっぱ僕がモチベーションを保ってます、こう将来のことを考えて、うん、ありがとうございました。はい、では皆さんここで終了とさせていただきます。八村選手、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。OK、back to you, Scott. Thank you.